Urani sunaava? Urani qanoq ulorianartigiva? Urani inunnut pinngortitamullu qanoq sunniuteqarsinnaava? Apeqqutit ilaatigut taama ittut ilisimatuut pingasut angalallutik saqqummiussaqattaarneranni innuttaasunillu paasititsiniaaneranni akiniarneqarput. Inatsisartunni ataatsimik amerlanerussuteqarnermikkut nunatsinni uranisiorsinnaaneq siorna ukiaagaa ammaappaat. Tamatumalu kingorna innuttaasunut paasititsiniaanerit aallartinneqarput. Urani pillugu paasititsiniaalluni angalanermut tikilluaritsi, isiginnaarluarisilu. Paasititsiniaanermi Sisimiut, Kangerlussuaq, Aasiaat, Ilulissat Uummannarlu tikinneqarput. Ilisimatuut pingasut Namminersorlutik-Oqartussanut attuumassuteqanngitsutut siunnersortaasut saqqummiinerit siullermik takutissavagut. Taakku tassaapput Danmarkimi Kalaallit Nunaannilu Ujarassiuutut Misissuiffimmi GEUS-imi naalagaaffimmi ujarassiuisimasoq Leif Thorning, aamma GEUS-imi ujarassiooq ilisimatusarluarsimasoq Per Kalvig, kiisalu ilisimatooq avatangiisit akuerutissaqassusaannut ilisimatusarluarsimasoq Aarhus Universitetimeersoq Gert Asmund. Taakku aatsitassanut naalakkersuisup Jens Erik Kirkegaardip aamma pinngortitamut avatangiisinullu naalakkersuisup Kim Kielsenip peqqusineratigut paasititsiniaapput. Kuannersuarni pilersaarut maannamut pilersaarutaasuni piviusunngornissaminut qaninnerpaavoq. Aggustip naalersoq tusarniaaqqaarneq aallartinneqarmat. Tamanna aamma peqqutigalugu saqqummiisut apeqquteqartullu amerlanerpaartaasa assersuutitut taanna atorpaat. Paasititsiniaaneq uranimut akuersaartunut akerliusunullu tunngassuteqanngilaq politikerinillu peqataaffigineqarani. Angalanermilu Sisimiunut, Kangerlussuarmut aamma Ilulissanut peqataavugut. Innuttaasut apeqqutaat oqallinnerallu tikitsinnagu ilisimatuut taaneqareersut pingasut saqqummiussinerit arfininnut aggulunneqarsimasut tamakkiisullu takuteqqaassavagut. Siullermik Per Kalvigip uranip sumut atorneqartarnera pillugu saqqummiussissaaq, takulaariartigu. Ja, tak for chancen til at komme og fortælle. Qujanaq periarfissaqaratta. Unnuk manna saqqummiussiniaanermi siullermik oqaluuserilaassavara sooq unnuk manna ingerlanneqarnersoq. Nassuiaatissaa tassaavoq. Tassa soorlu oqaatigineqartoq naaggaarluinnarneq. Siorna atorunnaarsinneqarpoq. Tamatumalu malitsigisaanik soorunami uranimut tunngasunik apeqqutissarpassuit saqqummerput. Taavalu minnerunngitsumik Kuannersuaq sammineqartorujussuuvoq, soorunami aamma Kuannersuaq pillugu saqqummiussiumaarpagut, kisianni manna tikillugu qinnuteqaateqartoqarnikuunngilaq Kuannersuaq pillugu. Taamaattumik makkua tamanik paasissutissat anguneqarsinnaasut misissornikuuagut. Kisianni misigimaguma unnuk manna saqqummiussinissaq tassa siullermeernerusoq. Taavalu soorunami kingusinnerusukkut Kuannersuaq itinnerusumik sammineqarsinnaassaaq. Kisianni sooruna urani taamak soqutiginartigisoq. Soorlu aatsitassat allat pillugit taamarsuaq ataatsimiisitsisarata. Kisianni tassa silap pissusiata malitsigisaanik. Taava periarfissat allat ujartorneqarput uuliamut gassimullu atorneqarnerani. Taavalu taanna CO2-mik anititsisuunani. Kisianni tassa nunarsuatta innuttaasui amerliartornerani soorunami tamanna kinguneqarpoq isumalluutissanik tamanik pisariaqartitsineq annerujussuanngoriartorneq. Taavalu urani tassaalluni aamma radioqinngorneranik pilersitsisuulluni. Tassalu qinngornermut aamma avatangiisinut aamma uninngatitsinermut tunngasut apeqqutit saqqummerlugit. Aammalu uranip sumut atorneqarnera. Taavalu soorunami annikinnerusoq aamma sakkussialiareerneqartarluni. Taamaattumik uranimut tunngatillugu aamma torsiutit assigiinngitsut tassuuna oqaluuserisinnaavagut. Uranimik pisariaqartitsineq ujaasinerlu nukinngerineqarneranut aammalu tamatuma malitsigivaa naaggaarluinnarnerup malitsigisaanik. Tassa ujaasineq tassani pineqarpoq. Taavalu tassuuna aamma oqallinneq pilerluni. Kisianni ilimagineqartariaqassaaq nunami allami ingerlatseqatigiiffii uranimik ujaasinissaat ilimagisariaqarparput. Taamaattumik katiteriniarsimavugut immikkoortut annikinnerusut. Tassa ullumikkut tallimassaat saqqummiussivugut. Malivissinnaanngikkaluarpagut. Kisianni sapinngisarput naapertorlugu saqqummiussisarumaarpagut, kisianni naleqquttunik aamma saqqummiussisarumaartut. Taavalu oqartarutta paasiuminaatsunik soorlu oqaatsinik oqallissarinerpaluttunik. Taava immikkoortut arfineq-aappaanni oqallinneq allassimavoq. Taamatut oqariarlunga ataqatigiissaariniassaanga. Uranimik ajornartorsiutaasoq ujarneqarneranit soorlu uani takuneqarsinnaasoq. Tassa imaappoq urani. Aatsitassallu allat isumalluutillallu allat nassaarineqartuussaapput. Uranilu taanna immikkuullarissuunngilaq. Tassa ujaasineq ingerlanneqartussaassaaq piiaaneq tikitsinnagu. Oqartarpugut iluatsitsineruvoq ujaasinermi 1 procenti piiaanermi kinguneqarpata. Taamaattumik aamma suliniuterpassuit ingerlateqqinneqarneq ajorput. Kisianni tassa aamma nalunngilarput Kalaallit Nunaanni pisoqartartoq. Kisianni tassa pissusissamisuuginnarpoq, ujaasineq ingerlanneqartarpoq soorlu kuannersuarmut tunngatillugu. 55-imi misissuineq aallartippoq. Tamakkerneqanngilarlu suli. Uranimut tunngatillugu yellowcake-imik taaneqartartoq tassaavoq tunisassiarineqartartoq nalinginnaasumik. Soorlu Maarmorilimmi piiaanermi zinkimik immikkoortitaq nalunermi taava nalunermi kuultimut tunngasortaa aamma. Kisianni uani tunisassiapajaatut taasinnaagutsigu. Kingusinnerusukkut ikummatissanut suliareqqinneqartarput soorlu atomimik nukissiornermi atorneqarnerani. Tassa taavalu nukissaq nungukkaangat taava sivisuumik uninngatissanngorlugu toqqorterneqartussaassaaq. Taavalu tassunga tunngasortai uani taaneqartut ilaat. Uranimut tunngasut soorlu piiaanermut tunisassiornermut tunngasut. Avatangiisinut tunngasut, ilaallu ilanngullugit. Unnuk manna samminerussavagut soorunami isumannaallisaaneq nukissiorfinni soorlu Fukushimami allanilu. Assigiinngitsunik tunngaveqartunik ajutoortarnerit soorunamilu aamma arlaanni aamma uninngatitsinermi sivisuumik toqqorterinnagit. Kisianni unnuk manna sammisatsinni ukununnga tunngasut tassa allanni titeqqinnerit oqaluuserinavianngilagut tunngaveqarput marlunnik, tassa ilisimasaqarfiginngilagut uagut ilinniarsimassatsigut sammisarinngilagut aappatigullu. Aamma Kalaallit Nunaannut tunngassuteqartussaanngimmata naleqqutuunatillu. Taamaattumik ukua immikkoortut siulliit pingasut taavalu yellow cake-imik tunisassiornermut naggataasiutigineqarsinnaalluni. Atomimik nukissiorneq arlaleriarlugu taava. Tassa innaallagissamik nukissiorfiusarpoq. Urani ikummatissatut atorneqartarluni soorlu olie og gassilu imermik kissaanermik atorneqartartoq. Tassani aalarpilersinneqartarpoq. Taavalu generatorimik sarfaliortoqartarluni. Kingornatigullu nillasaatit ukua takuneqartartut. Kisianni tassa tunngaviatigut nukissiornermik tunisassiorfiuvoq. Taava urani qanoq annertutigisumik atorneqarpa nukissioriaatsinnut allanut sanilliullugu. Uani takusinnaavarput atomimik nukissiorneq naturgassimik aamarsuarmik ilaalu ilanngulluit. Taava ikummatissaqarpugut 2040 tungaanut. Taava imaappoq atomimik nukissiorneq annersaat. Maannakkorpiaq 5 aamma 7 akornanni annertussuseqarpoq allanut sanilliullugu. Taavalu uani qaffariartornerani nalunngilarput aamarsuarmik nunat ilaanni appariartorpoq. Taavalu nunat ilaasa atomimik nukissiorfitik annertusarlugit. Taava aamma imaappoq nunarsuaq ataatsimut isigalugu annikikkaluartoq. Taava nunat ilaasa soorlu USA, Frankrig, Japan. Taakkua nukissiornermini 25 procent allaat tikillugit atomimik nukissiornermik atortarpaat. Per Carl Veghep uranip sumut atorneqartarnera saqqummiutereerpaa tullinnguullugu Leif Thurningip avataarsuani nunarsuarmilu uran pillugu saqqummiussissaaq, taanna takulaariartigu. Ja, jeg hedder som sagt Leif Thorning. Leif Thorningimik ateqarpunga. Taava GEUS-imi geologimik suliaqarpunga, aammalu tassani suliartuullunga. Taavalu ukiut 40 missaanni. Og har arbejdet i 40 år med forskellige aspekter af mineralefterforskning. Atisassarsiornermik ujaasinermik Kalaallit Nunaanni aammalu nunarsuarmi nunani allani ukiuni 40-ni suliaqartuuvoq. Jeg vil nu, efter at Per har sat hovedpersonen på scenen, Tassa Perip qitiutinneqartoq ernumanik sammisassarput oqaatigereerpagu. Taava taanna suli sammissavarput stoffinut allanut sanilliullugu. Andre stoffer, men der er noget specielt ved uran, og Kisianni tassa urani immikkuullarissuuvoq. Aspekt, der lurer i baggrunden med Taavalu suli tassunga tunngasortai eqqarsaatigalugit soorlu sakkussiarineqarsinnaanera. Kisianni tassunga tunuliaqutissatut unnermut oqaluuserisatsinnik. Taavalu apeqquteqariarluta akissuteqarniassavarput urani sumik pinngorpa. Qanoq isumaqartuuvoq uagutsinnut, qanoq pingaaruteqartigaa. Qanorlu aamma pingaaruteqartigaa silarsuut tamarmiusup ineriartornerani. Uanga oqaluuserisassara Qaarnersuarmik, The Big Bangimik aallarniuteqarpoq. Tassa silarsuup aallarnerfia tassaasoq qaarnerujorujussuaq. Taamanikkut stoffeqanngilaq, uraneqanngilaq, heliumeqanngilaq imaluunniit soqanngilaq, taamaallaat plasmamik taaneqartartoq. Tassa sananeqaatit siullersaat. Kisianni qaarnersuup allisitsivoq. Taassumalu kingorna stoffit assigiinngitsut pilerlutik. Det, der sker nu, det er sådan en eksplosion, kan man sige. Una takusinnaavarsi qaarnerusoq. Det skete for omkring 14 milliarder år siden. Tamanna pivoq ukiut 14 milliardit matuma siorna. Så lang tid er det altså siden, så vi har faktisk en alder på universet. Tassaavoq silarsuup utoqqaassusia ila pisoqaassusia. Kisianni taamanili alloreernerit siulliit aalajangiisussat uagut nunarsuatsinni qanoq uraneqartigisussaanerannik aallartippoq. Hvor meget jorden egentlig fik af det uran, som Taava uranimik silarsuarmi tamanna nassaassaasunut nunarsuatta qanoq annertutigisumik pissaqarnera ukiut sisamat affaalu milliardit matuma siorna pilersinneqarput. Taavalu inuit aamma ineriartornerat tunngaveqarpoq imaluunniit pinngitsuugassaqarani uranip suussuseqarnera. Tassa ingerlaarnerit amerlasoorpassuupput aalajangiisut uagut nunarsuatta qanoq isikkoqarneranut aamma nunarput qanoq nunarsuatta qanoq isikkoqarnissaanut aalajangiisuupput. Tassa qularnarpoq uraneqanngippat qinngornittanillu mineralinik peqanngippat taava uagut nassaassaajunnaanngilagut. Tassami uagut ilisarisinnaasatsinnik. Tamanna qanoq pisinnaava? Pisunik uagut silarsuatsinni ulikkaartumik. Tassa uagut takusinnaavarput soorlu Google atorlugu ujaasisinnaassaasi internetti atorlugu. Ajornanngilaq. En supernova er det første. Qaarneq tassa supernovamik. Supernova er en eksplosion. Tassaavoq qaarnerujussuaq. Stjerner, de fødes, ullorissap qaarneranik. Tassalu ullorissat pinngortarput, inuuneqartarput imaluunniit uumassuseqartarput suujunnaartarlutillu. Tassa supernova tassaavoq qaarnerujussuarmik naggataarluni pisoq. Una krabbimik taaneqartarpoq. Supernova kineserit takuaat 1054-imi. Tassa ukiut 1000 matuma siorna. Imatullu sakkortutigaaq, imalullu qinngorneqartigaaq. Lysår fra os, så var det så kraftigt et lys, at man kunne læse beskeder fra den. Vores egen Tycho Brahe har senere observeret den. Taava Tycho Brahe alla aamma takunikuusimassavaa. Taamanikkut ullorissap qaartoq uagut seqinitta quleriaataanik angissuseqarpoq. Maannakkullu pulsarimik taaneqartartoq sukkasuumik kaavittumik. Taavalu silarsuarmi ujaasigaanni supernovat sinnikuanik tassaassaavoq. Kisianni sooruna immikkuullarissuusuuna. Oqimaassusillit pinngoqqaatit. Soorlu pinngoqqaatit assigiinngitsut. Pinngortinneqarsimagunik imatut avatangiisinik sakkortuunik pinngortariaqassapput. Soorlu sajuminissaq maani annerusumik nassaassaaneq. Kisianni supernovami allaat urani pinngortarpoq. Tassa una qaleruagaa sutut taasinnaagutsigu kisianni suli alliartortuuvoq. Taavalu taassuma sallersaa eqquigaangami taava sajupillatsitsisarpoq. Tassanilu aamma uranip silarsuup sinnerani agguataarneqartussat aamma pilertarlutik. Ajornartorsiut alla tassa pujormik taasinnaagutsigu. Kunngit pingasut nalaani takuneqarsinnaavoq tassa Orionimik taaneqartartoq. Uani allappara tassaasoq ullorissat pinngortarfiat. Uranit allallu supernovap ingerlaarnermini qaarnerata sinnikuisa ingerlaannermini. Pujortut ittut. Tassa ungasissusii aamma isorartussusii annertoorujussuupput. Kisianni tassa Qinissillugu soqanngitsutut isikkoqartussaassaaq. Tassa assigiinngitsut. Omkring 3000 stjerner, der er ved at blive dannet. Uaniipput ullorissat 3000 pinngoriartorput. Uagut seqinerput tassa aamma ulloriaasoq. Taamatut aamma pinngorpoq ukiut 4,5 milliarder matuma siorna. Samtidig med den, peqatigitillugu. Så blev også planeterne dannet. Aamma nunarsuit pinngorput. Det var noterende, at tassa kaavittuuvoq una pisoq. Ukua gassit imminnut taamaalillutik oqimaannermut nippussortarput. Tassa imaannaanngitsuugaluarpoq. Kisianni seqineq pinngortarpoq imaluunniit ulloriaq. Kisianni tassa piffissap ingerlanerani ima oqimaatsugilersaaq seqinunngorluni. Tassa ingerlaarnerit assigiinngitsut fusionimik taaneqartartut tassa pinngortitaqiseraasai avittarnerani kisianni uani aallartittarput. Helium allanngortarpoq aamma qalakkaangami allanngortarluni aalluni. Taava tassaniippoq aamma sajuminissaq. Kisianni tassa avatangiisiniittut aamma kaavinnerminni nunarsuanngortarput. Taavalu tassani aamma uranip pinngornera takuneqarsinnaavoq aamma nunarsuartinni. Uagut seqinerput ulloriarput. Qanga itsaq. Og det er jo også relevant, kan man sige, fordi at vi er jo i virkeligheden totalt afhængige af den energi, Kisianni orsinnaanngilarput nukissaq. Løbende laver til os. Uagutsinnut atomimik nukissiornera pinngorsinnaanngilarput, soorlu atomip nukissiornerani pisumik assigiinngitsunik pisoqartarpoq, sakkortoorujussuarmik pisoqartarluni. Uaniippoq kissassuseq 5000 grader, uanilu aamma kajunngerisaqarfissuit takuneqarsinnaallutik. Taavalu aamma supisoqartorluni stoffit seqinermik qimatsisartut silaannarsuarmik pisarlutik. Tassa nunarsuarput sanilliullugu ima angissuseqarpoq. Qanillilaaraannilu taava kusanartorujussuuvoq. Tassa qaammammuliat siullermik takugatsigu. Tassaavoq isigisassaq kusanarnersaat. Kisianni tassa uagut inuuffigisarput. Og den har så altså på den måde, som jeg har beskrevet, fået sin andel af de ressourcer, Soorlu oqartunga isumalluutissat aamma silarsuarmut tamanna nassaassaasut aamma uaniipput. Alle kontinenter, alt hvad der er sket. Nunarsuavit tamarmik. Oqaluttuarisaanerit inuunerput, uumassuserput, uumasut tamarmik uumassusiat isumalluutissagut tassani nassaassaapput. Og det er, hvad vi har, indtil vi standser. Kisianni tassa taakku pissaraagut, allanik pissaqanngilagut. Taamaattumik taquassaqarfitsittut isigisinnaavarput. Taavalu eqqarsaatigisariaqarlutigu qanoq atuisaqartigisugut taakkunannga. Isumalluutissat sillimmatissallu aamma tassaniipput. Aamma piiaanermik stoffinik tassaniittut. Kisianni tassa piorsarsimassuserput pinngitsuugaqarsinnaanngilaq isumalluutissanik nassaassaasunik. Isumalluutissaqartilluni aamma. Aamma isummertariaqarpugut qanoq atorneqarsinnaanera. Kisianni urani ikiorpaatigut allatut periuseqarluni. Kisianni tassa stoffit tamarmik silarsuarmi tamanna nassaassaasut. Ulorianartorujussuuvoq piuffigissallugu. Kisianni tassa nunatta imaluunniit nunarsuatta sananeqaatimigut aalajangernikuuaa qanoq illersorneqarsinnaapput, uani takusinnaavarput seqineq imaluunniit ulloriaq. Tassuunalu takusinnaavarput maligassiortutullusooq, ittoq malissiortutut. Kisianni tassa nukissat uuma ullorissap iluanittup illersorpaa avatangiisiinik. Nunarsuarput qimerloorutsigu aamma assingusumik pivoq. Uaniippoq nunarsuarput. Nunarsuarput kajungierisaqarfeqarpoq. Taavalu taanna illersortigalugu seqinermut saallugu tassa 150 millioner kilometerimik ungasissusimisumik seqinermit. Tassa uani takusinnaavarput illersorneqarnera qanoq ittuusoq. Tassa stratosfæremik taaneqartartoq. Eqquisut ilaat nunatta qiterpassuaanut tungaanut tassa sikuiutsumik avannarlermut kujallermullu toqartarput, taamaalillutillu imatut isikkoqartarlutik. Tassa partikelit nunarsuatsinni eqquisartut imaluunniit nunarsuatta illersuutaa eqqorigamikku taamaalillutillu qinngorniliortarlutik nunarsuatta silaannaqarfia eqqorigamikku. Tassa atomit assigiinngitsut soorlu iltit allallu taamaalillutillu arsarnertut isikkoqalertarlutik. Tassa arsarnermut takugaangassi tassaavoq nunarsuatta seqinermut illersuutaata pissuseqarnera. Tassami nunarsuatsinni, nunarsuatta qaavani uumassuseq piusinnaanngilaq taamatut illersorteqanngitsoq. Tamanna sumik uranimut tunngassuteqarpa? Tassa urani ingerlatsisuuvoq tamatuminnga. Urani, thorium, kaliumilu. Tassa pioneerukkiartornartarnera sivisoorujussuuvoq. Tassa 4,5 milliardit, 14 milliardit aammalu 1,3 milliardit ukiut pineqarput. Tassa maaniittuartuunikuupput. Ja, det er også, du har gjort det mange gange efterhånden. Det bliver også sværere og sværere, ikke? Ja, jorden er jo ikke bare sådan helt homogen. Tassa qiterpassuaniippoq nunarsuatta qiteqaa. Taavalu qiteqaata avatangiisia aamma. Taava aamma takusinnaavarput qalipaa. Saattukullammi uani takusinnaasarput. Tassa nunarsuatta qalipaa. Aammalu tassuuna takusinnaavarput qaqqarsuit imaq ilaallu ilanngullugit. Uani qalipaasaani uraneqarfiusoq 2,5 grammiuvoq tonsikkaarlugu. Maani aamma uraneqarpoq, aamma qiterpassuani uraneqarpoq. Urani pioneerukkiartornermini pissutigaa nukissamik tunniussisarnera. Soorlu qiterpassuani aasimavoq. Taassumalu kissassusia. Nunarsuatta kajungierisaliornera pilersittarpaa. Tassa uraneqanngippat nunarsuarput kajungierisaqarfeqarnavianngilaq, taamaalillutalu uagut uumasinnaanatalu inuuneqarsinnaanngilaq. Kisianni urani aamma nukissaavoq allatut. Tassa nunavissuit nunarsuup qaava amerasaa assigiinngitsorpassuarnik pissuseqarpoq. Tassa nikerartuugami annerusumik minnerusumilluunniit, kisianni aporaaffeqarpoq aamma. Taavalu aamma qalipaat nutaaq pinngortinneqartarluni. Kisianni tassa nunarsuatta kissanneqartarnera uranimik tunngaveqarpoq taassuma. Taava geologit imatut sukumiinerusumik ilinniagaqarput. Una qalipaat ilorleq putuneqalersarpoq imaluunniit qulloorluni. Taamaalillunilu aniasoqarsinnaalluni. Imaluunniit itinerusumik aamma katersuuttoqarsinnaasarluni. Mere forsimplet, lidt forstørret. Hvis det er sådan, at materialet har været smeltet, taamatut atortussiat det er et spørgsmål om temperatur, om tryk, om issorsimagaangata suunera apeqqutaatillugu. Taava nunap iluani katersuunneqasarpat storfit ikeqqerlutik annerusunngorlutik imaluunniit ujaqqani tonsimut annerusumik akunngorsinnaallutik. Kisianni tassa nungulleriartornerani aamma nunap qaavani ersiinnalersinnaasarput tassuunalu periarfissiillutik piiaaffimmik pilersitsiffiussallutik. Kalaallit Nunaanni pisoqarpoq uunga assingusumik taamaalillunilu periarfissanik assigiinngitsunik pilersillutik. Tassa urani aamma periarfissaavoq ingerlaarnerit assigiinngitsut geologiimut tunngasut. Uuttuaanni nunap qinngornera tamanna periarfissaqarpoq. Soorlu uani helikopterimik qulaajaasoqarpoq uuttuutinik. Uuttuut atorlugu tassani uranip qinngornera uuttorneqarluni. Takusinnaavarsi assigiinngitsuusoq. Tassa nikerartuuvoq. Uaniippoq imaq kisianni makkua qaarsut. Uani qinngorneq anneruvoq taavalu maani annikinnerulluni uanilu qaffasinnerulluni. Tassa periuseq taanna atorlugu uranip qanoq innertitsigisoq paasiniarneqarsinnaavoq. Kisianni tassa annikitsuinnaavoq. Qinngorneri malugisinnaanngilagut aamma napparsimalersutigisinnaanngilarput kisianni uuttorsinnaavarput uuttuutit aalajangersumik atorlugit. Aamma kaliumimut, thoriumimullu aamma takuneqarsinnaapput taakkuupput aamma radiumik qinngornitallit. Taava katinnerani nunap assinga. Tassa assinga taannaasoq. Geologit takusinnaavaat una granitsiusinnaavoq allamik sananeqaataasoq una alla. Tassani takorloorneqarsinnaavoq nunap iluani akussat suut akorineqarnersut. Taava uani aamma kingumut takusinnaavarput kujasinnerusutsinni tassa Narsap eqqaani. Uaniippoq Kuannersuaq. Uaniippoq Kringelit. Aamma taanna tusaamajartullutuligarput. Taakku pinngorput nunarsuup pinngornerani mineralit assigiinngitsut uninngatissinnaassimavai. Taamaalilluni piiarneqarsinnaallutik. Taava eqqaamallugu printi tassaavoq annerpaamik nassaassaasoq silarsuarmi tamani. Kisianni stoffit aamma soorlu saaminissaq taavalu stoffit assigiinngitsut. Stoffit ilaat sivisunerusumik atasinnaanngillat, urani uani uninngasuuvoq. Tassa urani, uraniujuaannarsinnaanngilaq, pioneerukkiartortarpoq allanngortarluni pioneerukkiartornermini. Taava annertussutsit tassa nunami nassaassaasarput. Kisianni aamma nuannaarutissaapput nunamiimmata. Taakkua pingaaruteqarmata inuunermut uumassusermullu nunarsuatsinni. Kisianni stofferpassuit atortarpagut. Uaniippoq kanngussaq. Takusinnaavarput soorlu Thailandip atuinera, Kinap atuinera aamma eqqartortuartarparput, kisianni annikikkaluarluni qaffakkiartorpoq, tassami innuttaasut amerlassuseqarluni uani atuineq innuttaasunut agguaataanneqarmat. Ukioq 2000 tikillugu, kisianni qularnanngitsumik qaffariartortuassaaq atuinerput annertusiartuinnarmat. Uani aamma ukiut tritilikkit angerlanerani innuttaasut amerlassusiat taavalu innuttaasut atuinerat. Uani tikkuartorparput 1900 aallartinnera. Taava sillimmatit sooruna atuiinnaavittugut atugassagut killeqarmata, killeqartut. Tassa kisianni atuinerput annertusiartortarput. Tassa naatsorsortuartarparput suut isumalluutigisinnaavagut qanoq sivisutigisumik. Ukiumut atuinerput naatsorsorlugu, taava naatsorsorsinnaavarput uani soorlu uranimut tunngatillugu. 92-imi paasineqarpoq ukiuni 25-ni 30-nut urani isumalluutigisinnaagipput. Tassa nassaassaasoq. Soorlu iridiummi aamma diamantit aqerlut ilaallu uani inissisimapput ukiuni 10-ni 20-nuunni. Kisianni tassa inoqarpoq tamakkuninnga nakkutilliisunik sinneruttoq qanoq isikkoqarpat. Kalaallit Nunaat qanoq isikkoqarpa? Qeqertarsi. Tassa geologimi avatangiiseqarpoq assigiinngitsorpassuarnik. Tassanilu pinngortitat aamma ukiut 1,4 milliardit ingerlaneranni nassaassaallutik. Pinngoqqaatit assigiinngitsorpassuupput. Taamaattumillu aamma Kalaallit Nunaanni maani isummerfigisassaapput. Isumalluutissat tamakku qanoq iliuuseqarfigineqassappat, qanoq pineqassappat, uranni qanoq pineqassava, qanoq iliuuseqarfigineqassava. Tassa nunarsuatsinni inuiaqatigiinnut allanut isumalluutissatut atukkujussaarpugut. Maani tassa una ilanngutiinnarpara. Kisianni nassuiaatiginnavianngilara itinerusumik. Tassami inatsiseqarpugut aamma ajunngitsunik kalaallit oqartussaasuisa aalajanngorumaarpaat qanoq pisoqarumaarnersoq. Kisianni suliassartai imatut nassuiarneqarsinnaapput immikkut ilisimasallit uagut misissuisarpugut qulakkeerniarlugu pinngortitaminngaanniit taavalu. Tassa piumasaqaaterpassuaqarput ingerlatseqatigiiffiit piiaasussat, atuisussat ilaallunngallu qanoq iliuuseqarsinnaanerannik. Tassa sunaluunniit pineq ajorpoq arlaata isumassarsiarimmagu, kisianni tassa nalilersorneqartussaavoq aammalu akissussaasunik oqartussaasunik aalajangiiffigineqarluni. Kisianni tassa pinngortitaq iliuuseqareerpoq. Isumalluutissat piliareerpai ilissi nammineq atuinissarsi. Taavalu aamma uagut sananeqaateqarluta allaat paasisinnaallugu pinngortitaq qanoq katitigaanersoq. Taavalu uagut aalajangigassanngorparput qanoq imaluunniit sunut atorneqassanersut. Uranni ataasiinnaavoq assigiinngitsorpassuit akornanni. Leif Thorning taama saqqummiussarammat Per Karl Vegemut uteqqissaagut. Taassuma uranimut tunngasut tamarmiusut saqqummiutissammagit. Taava Peerip uranimik piiaaneq saqqummiutissavaa. Tassa nunarsuatsinni inuit amerliartorneranut tunngasut. Kisianni atit tassa isumalluutissallu allat nassaarineqartariaqartuupput innuttaasunit amerliartortunit. Taava tikittussaavara uranimik tunisassiorneq tamatta. Tassani naatsukullammik oqaluttuaralugu qanoq piiaaneq ingerlanneqartarpoq tarnersoq. Taavalu tassunga sumut attuumassuteqarnera nassuiarlugu. Taavalu unikaallinnitta kingorna Kalaallit Nunaat qitiutinniarsallugu. Så igen tilbage til det, jeg snakkede om. Uterfigalugu siullermik oqaatsikka tassa. Siullermik alloriarnerit pingasuupput, aatsitassani ujaasineq, piiaaneq taavalu tunisassiorneq. Siullermik qimerloorutsigu una titartagaq. Aningaasartuutit atorneqartartut ujaasinermi aatsaat tassani ujaasinermi. Aappaluttoq uranimut tunngasuuvoq. Tassa 1950-imi 2010-imut. Tassa uranimut aningaasartuutit ernertatseqatigiiffik atortagavut. Taamatut tassanilu pissutsit marluk atuuttuupput. Soorlu Kanngussamut aamma Savignysamut atatillugu. Urani nutaaliaavoq imaluunniit aatsaat nassaarineqarpoq. Tassa aallartippoq 1950-ikkunni aatsaat iluamik aallartittoqarpoq. Taavalu 1980-ikkunni unilluni. Tassani isummersorneq naalagaasimavoq aamma Danmarkimi. Tassani inuit isummermata uranimut akerliullutik ajornartorsiutit ulorianaatillillu amerlavallaaqimmata. Taamaalilluni aamma ilutigitillugu soorlu Kuannersuarmi suliniutit aamma tassuuna tassani unipput. Matuneqarlutillu. Kingusinnerusukkullu. Aamma naaggaarluinnarneq tamatuma kingorna aatsaat atuutilerluni. Taava annikitsuararsuarmi ernerlavoq, taavalu aatsaat kingusinnerusukkut ukiuni ukunani qanittuni aningaasartuutit amerliarluni. Aatsaallu annertusiartorluni ukiuni ukunani atukkatsinni. Uuma nunap assingata takutippaa uranimik nassaarfiusut. Tassa aamma piiaaffiit atortut, atuuttut. Tassa uani takutinniarpara nunap ataasiinnaap kisermaatinngilaa uraneqarneq. Tassami nassaarfiusut amerlaqimmata. Tassa nunat 30, 40-llu akornanniipput. Soorlu uani takusinnaagussiuk qalipaatit assigiinngitsut atorneqarput. Tassani takutinniarlugu urani nassaassaammat assigiinngitsunik pissuseqartoq. Tamannalu pingaaruteqarpoq. Ujaasigaanni sunaana ujarneqartoq qanorlu ujarneqassava. Aammalu tassunga pingaaruteqartuulluni atorneqarsinnaanera sumullu atorneqarsinnaanera. Uani allattorsimapput suuneri qanorlu nassaarineqarsinnaanera nunanilu suni taamatut nassaarfiunera. Taava nassaarfiusut suut ilisimasaqarfigaagut. Soorlu taquassatsinnik taasarput siusinnerusukkut. Uani ileqqikkartuni assigiinngitsunik immikkoortutigineqartoq. Tassaasoq piviusumik ilisimasagut taavalu ilimagisinnaasagut imaluunniit eqqoriakkagut qanoq annertutigisut nassaarineqarsinnaassanersut. Una RAR. Tassaapput uppernarsineqartut taavalu ukua ilimagineqartut. Uanilu titartakkami takuneqarsinnaapput. Tassani sillimmatissat ilisimasagut aamma Australiamiipput. Taavalu USA, Canada, Kazakhstan. Taavalu Kalaallit Nunaat maani inissisimalluni. Eqqaamaannassavarput arlaannik annertuumik peqaraanni isumaqanngilaq annertuumik tunisassiorfiusoq. Taanna takutissava nunarsuatsinni uranimik tunisassiortut annersaraat tassaavoq Kazakhstani. Kalaallit Nunaat uani inissisimasuuvoq. Uani titartakkami takusinnaasarput tassaavoq Kuannersuaq. Sumiiffiit allat ilisimasat imaluunniit ilimagisat takutinneqanngillat. Kisianni sumiiffimmi ataasiinnarmiit takorloorneqarsinnaavoq Kalaallit Nunaat imaassinnaavoq ammut ingerlariaqqittoq. Kisianni ammut ingerlagaluarpalluunniit taanna qulakkiisuunngilaq Kalaallit Nunaat uranimik tunisassiortunngussasoq. Tassami inuit ilaasa isummerfigisimagamikku Kalaallit Nunaat uranimik isumalluutissaqarfiit annersarigaat taamaanngilaq. Kisianni aamma ajorpallaanngilaq. Tassami aalajangiunneqarnikuuvoq maani tunisassiarineqassanngitsoq. Urani tunisassiarineqartarput periutsit pingasut atorlugit. Tassa siulliit marluk piiaaffinni allani ilisimaneqartuni pingajuat periuseq allarluinnaq atorneqartarpoq. Uani soorlu nuna qaqqarluunniit qaarsorluunniit napillugu, takutillugu. Uani kilometerit arlallit itissuseqarpoq. Taavalu ukua qernertut uranimik nassaarfiusuullutik. Taavalu immaqa ingerlatseqatigiiffiit arlaat nassaarsimalluni nunap qaavanut qanittumi inissisimasunik. Taamatut inissisimasoqarpat taava piiaaneq nunap qaavani ammasumik pissaaq. Taanna periuseq tassaavoq aatsaannguaq erniinnaq takutitassannut allaaneruvoq. Kisianni tunngaviusut tamarmik soorlu piiaaffinni allani ilisimasagut. Tassa qaartiterineq atorneqartarpoq qaarsoq qaartiterlugu. Taavalu qaarnerit, qaarnikut aserorterneqartarlutik soorlu sioqqatut angitigilersallugit. Tassanilu aatsitassat nalunngisagut immikkoortiterneqarsinnaapput, tassa aningaasarsiutaasinnaasut. Soorlu kuultimik piiaavinni kuultimik nassaat immikkoortiterneqassapput, tassalu avalaanneqartarlutik assersuutigimmata. Taavalu periuseq alla una nunap qaavani nassaassaqanngitsoq imaluunniit ilisimaneqanngitsoq nassaassaasoqartoq. Taava nunap iluani piiaaneq pisarpoq. Soorlu marmorili assersuutigisinnaavarput qaarsup iluani piiaaffeqartoq. Tassanilu nunap iluani piiaaneq pivoq. Taanna periuseq akisuujuvoq. Kisianni tassa periutsit taakku atorneqarsinnaapput. Periutsit pingajuat uranimik nassaarfiusunni allani atorneqanngitsoq. Tassani nunamut qillerisoqartarpoq syrelu sernertoq atorlugu. Urani imerpalasunngortinneqartarpoq arrortillugu taavalu maqillugu. Taanna periuseq akikinnerpaajuvoq. Kisianni taanna kuannersuarnik periuseq taanna atorneqarsinnaanngilaq. Naleqqutinngilaq periuseq taanna atortarlugu. Tassani geologi pissusia aalajangersimassuinnartoq apeqqutaassagami. Taava eqiterilaaranni uuma titartakkat takutippaa ingerlaarnerup piiaaffik nunap qaavaniittoq imaluunniit nunap iluaniittoq taavalu naggataasumik yellow cake-imik taasarput inerneralugu. Tassa aserorterneqartussaavoq immikkoortinneqarluni. Taavalu avatangiisit eqqarsaatigalugit sinnikut ilaalu ilanngullugit aamma iliuuseqarfigineqartussaapput. Tassami immikkoortiterivugut tailingimik taasartarput. Tassa kialuunniit piumanngisaa. Taanna immikkoortittussaavoq aammalu uninngatinneqartussaalluni isumannaatsumik. Taavalu uranimik piiaaffinni avatangiisit eqqarsaatigineqartussaassapput immikkut. Taavalu aamma suliassaq soorlu imerpalasut atorneqarpata soorunami aamma akuiarneqartussaasut. Taava imaappoq aatsaannguaq kingullertut taasarput qillerinermik periuseq. Iluaqutissara tailingimik pilersuisoorfeqanngilaq, tassa immikkut toqqorterisoqartussaanngilaq imaluunniit isumannaallisagassamik piiaaffiunngimmata taamatut. Taava tunisassiornerup annertussusia. Aakkua tunisassiornermi kisitsisit 2004-mi 2021 tungaanut. Taavalu katiterneqarput allermi 2004-mi 47.000 missaat tunisassiarineqarput. Taavalu 2011-mi 64.000 qaangalaarlugit tunisassiarineqarluni. Tassa tunisassiorneq 30 procentimik qaffariarpoq. Taava alla uaniippoq takuneqarsinnaasoq procentinngortitat taakku isumaqarput ukunannga Tassa una tunisassiornerup annertussusia taamaallaat 65 procent matussuserpaa pisariaqartinneqartut. Sinneri siusinnerusukkut atomimik qaartartuliat sakkussiat allanngortiterneqarput ikummatussatut atugassanngorlugit. Qaartartut oqaatigisinnaagutsigu taamaalillutik iluaqutaasinnaalerput. Taamaalillutillu ukummatissatut atorneqarsinnaallutik. Allarluinnaq aamma Kazakhstan 3.700 tusindingaanniit 2004-mi aallartikkamik ullumikkut 19.000 sinnerlugit tunisassiaa. Canada qaffasinnerugaluarluni maannakkut apparialaarpoq. Kisianni tassa uranimik nassaarfiusut ilaat naleqqulluinnartuupput periuseq qillerilluni maqiterineq atuiffigissallugu. Kisianni tassa taamatut annertussulersorlugu 64.000 tonsit. Taava una oqallisigisaasartoq maannakkut Kalaallit Nunaat uranimik tunisassiorfiit annersarilissavaat. Tassa kuannersuarni imaappoq. Pinngoqqaatit assigiinngitsut ingerlatseqatigiiffiup pilerigineruai uranimik sanilliullugit salliutillugit. Kisianni tassa uranimik akoqarput. Taakkualu qaqutigoortut aatsitassat annertunerupput. Tassami imaanngilaq nassaariinnerani taava uniffeqanngitsumik immikkoortillugit tunisassiarineqarsinnaapput. Kisianni piiarnerini uranimik akoqarput, taamaattumillu piiaanermi uraneqartuassaaq. Ingerlatseqatigiiffik nalunaarpoq 14.000 tonsinik tunisassiorsinnaalluni aatsitassanik qaqutigoortunik. Taavalu urani qanoq annertutigisoq qallorneqassava. Misissornerani taava kuannersuarni 500 tonsit, 1000-illu tonsit akornanniissaat ukiumut. Taavalu katiternerini nunallu allat tunisassiornerit takugatsigit. Taava tunngavissaqanngilaq Kalaallit Nunaat uranimik tunisassiorfiit annersarissagaat. Aamma iluatsillugu oqaatigissavara tamassunga oqallinnissami pisariaqartitsineq tamassunga nungutsinngilara. Imatut oqarnianngilanga tamanna pingaaruteqartumik oqallinneq ingerlanneqassaaq pinngitsoorani. Kisianni uani oqaatiginiaannarlugu annertussuseq taama ingasatsiginngillat. Taavalu piumaneqarnera qanoq annertutigaa. Tassa nunat 32 atomimik nukissiorfeqarput aakkua ilaat. Tassa tunisassiorneq qanoq annertutigisumik atuisuuppat ukiumut. Ukua tassa takutippat. Yes. Uani tunisassiorneq takutippara. Kazakhstani annerpaajuvoq tunisassiorfiup annersaat Australia Canadalu aamma annertuunik tunisassiortuullutik. Taava illuatungaani atuisut pisariaqartitsisut allanneqarput. Takusinnaavarput Kazakhstani Australialuunniit uranimik atuisuunngillat. Aamma Kalaallit Nunaat taamatut inissikkumaarput. Taava nunaqarpoq pisariaqartitsiinnartunik soorlu Japani Frankrigilu. Taavalu soorlu nunat ilaat ima tunisassiortiginngilaq pisariaqartitatik matussuserlugit. Kisianni urani qanoq annertutigisoq atorneqassava imaluunniit pisariaqartinneqassava ujaasinermut atatillugu. Taamaalilluni ujaasineq Kalaallit Nunaannut attuumassuteqalissaaq. Uuma titartakkap takutippaa. Nukissiornermik siuarsaaneq nunani assigiinngitsuni pisoq maannakkullu atomimik nukissiorfiit 70 nutaat maannakkut sanaartorneqarput. 29-llu, taakkunanngalu 29 Kinamillutik. Kisianni maannakkut amerlassusiat tassaapput 430. Aamma oqaatigineqassaaq soorlu uani takuneqarsinnaasoq aappaluttumik qalipaatillit. Tassa Tyskland Belgialu. Fukushimami ajutoorneq eqqarsaatigalugu atomimik nukissiornertik unitsinniarpaat. Kisianni ukua siuarsaasut eqqarsaatigalugit taava taakkua siuarsaanerat malunnaateqassaaq. Taamaalillutik aamma misissuinermi ingerlatseqatigiiffiit qularnanngitsumik kissaatigilissavaat Kalaallit Nunaanni aamma ujaasinissaq. Taava una ukiuni 2010-mi 2030-mit aammalu piumasarineqarneranni naatsorsuutigisat taavalu tunisassiornerup qanoq annertussusianut sanilliussorlugit. Taava takuneqarsinnaavoq. Taava piumaneqarnera ukiut quliinnaat qaangiuppata tunisassiorneq angummassinnaanngilaq piumasarineqarnerani. Maannakkut uranimik piiaaffiit arlaannaalluunniit tamakkiisumik tunisassiortuunngillat. Tamarmik qaffassinnaavaat tunisassiornerminni. Kisianni pisariaqartitsinerit angunagit. Taavalu aamma oqaatigisinnaanatsigu maannakkut nukissioriaatsiit allat qanoq inissisimassanersut. Kisianni qularnaateqanngilaq uranip pisariaqartinneqarnera annertusissasoq. Imaluunniit ilimanarpoq, imaluunniit naatsorsuutigineqarsinnaavoq nunarsuaq ataatsimut isigalugu pisariaqartitsineq annerusissaq. Tamassumalu malitsigisaanik uranimik ujaasineq Kalaallit Nunaanni annertusissasoq aamma ilimagisinnaavarput. Per Kalvig taama saqqummiussereermat Gert Asmund qinngulanerit radioaktiviusut pillugit saqqummiussissaaq, takulaariartigu. Nej, først må jeg hellere introducere mig selv. Jeg hedder Gert Asmund. Tassa Gert Asmundimik ateqarpunga. Aarhusip ilisimatusarfianeersuullunga. Tassa Aarhus Universitet. Siullermik Danmarks Miljøundersøgelser, tassa avatangiisit misissuisarfimmik Aarhusimi inissisimasumik. Taavalu taanna taasarparput Dansk Center for Miljø og Energi, taanna Roskildemi inissisimasuuvoq. Siusinnerusukkut Danmarks Miljøundersøgelser. Tassa Danmarkimi avatangiisinik misissuisarfik. Qinnuigineqarpunga naatsukullammik radiumik qinngornerit suunerit nassuiaatigissallugit. Tassunga tunngatillugu siorlermik radiumik qinngornertut taasartakkagut ilisimatuut taasarpassuk. Tassaammata nassuiaatissaqarput tassa radioaktiviusunik qinngornerit taaneqartartut. Kisianni Qallunaat taasarpaat qinngornerit ioniseerisut. Den hedder ioniserende stråling, fordi det er stråling. Taamatut taaguuteqarpoq tassa qinngornerit ioniseerisut. Tassa uumassusilli sunaluunniit sunnertarmagu. Tassa uumassuseqarpata. Kisianni tassa ionit tassaapput innaallagissamik pinngortitaasut arlaatigut uumassusilimmik innarliisinnaasut. Tunngaviusut radiumi qinngornerit pingasuupput alfa, beta, gammalu. Taakkulu suuppat alfami qinngornerit tassaapput qinngornerit heliumimik atomimik heliumimik qiterisaanik. Taakku avikkaangata taava alfamik orsullit qinngorneqalersarput. Tassa atomiupput aallariartut. Kisianni tassa akimuisinnaanera annikitsuinnaavoq, pappiara akimorsinnaanngilaat. Taamaattumik alfamik qinngornerit imatut siullermik ulorianaateqanngillat, tassa avatangiisitsinnik eqqorneqarutta. Kisianni timitsinnut pulagunik taava allarluinnarmik taava timitta qinngorneq unitsittarpaa taavalu ulorianaateqalerluni timitsinnut imaluunniit timimut. Tassa iisaqarsimagaanni arlaatigulluunniit anersaartorsimagaanni ulorianaateqarsinnaavoq. Betat tassaapput innaallagissamik qinngornerit. Betamik qinngornerit akunnattumik akimuisinnaapput, tassa millimeterialunnik silissusiliinnik akimuisinnaapput. Tassa uagutsinnut akimuisinnaapput aamma ulorianaateqartutut taasinnaavugut. Taava gammamik qinngornerlu tassa elektromagnetiskisumik qinngorneqarput. Soorlu qinnguartaatinik atorneqartartut røntgeninik qinngorneqarput. Taakkualu nukissaqarput qaffasissorujussuarnik. Allaat qammassiat meterikkaanik issussusillit akimorsinnaavai. Imaluunniit aqerlumik qammassiat allaat. Soorlu akimuisinnaanerat eqqarsaatigalugu qinngornerit gammat sunaluunniit akimorsinnaavugut, sunaluunniit suulluunniit unitsissinnaanngilaat, taamaattumik aamma ulorianassusii annertoorujussuuvoq. Tassa avatangiiserisat aalajangiisuupput. Radiumik stof qinngornillillit. Tassaapput type pingasut, tassa sivisunerusumik piusinnaasut, tassa urani 238, thoriummi, kaliumilu. Stoffit taakkua nunarsuarmi piujuaannarnikuupput pinngormalli. Tassa nunarsuup pinngorneranik 4,5 milliard ukiut matuma siorna. Sivikinnerusumik isotoopit atuuttartut piviusut soorlu. Kisianni tassa sivisuumik piusinnaasunik taakku pinngortuupput. Tassa thoriumimik, thoriummi avinneqaraangat taava aamma radiumik qinngornerinik pinngortarput, uuma nassuiaataa tassaavoq soorlu urani. Radonimik pilersitsisarpoq radiumimik. Kisianni tassa stoffit taakkua pinngortarput ukua sivisuumik piusussanik. Kisianni tassa aamma tammartarput soorlu radiummit aamma poloniummit. Tassa maaniittuartuupput kisianni aamma tammartuartuullutik. Kisianni ukua sivisunerusumik piusillugit piujuaannartussaapput. Taava ukua aappaluttumik neqanngillat. Tassa tritiummi tassa brintiuvoq. Taavalu kulstoffit aammalu beryllium. Silaannarsuarmi avasinnerusumi tassa silaannarsuarmi imaluunniit seqinngorneranik pilersinneqarput. Tassa pioneeruttarniat ukiut 13-it. Ukiut 5800 ullullu 53-illu. Aammalu taakkua qinngornerlu aamma maani nunarsuatsinnaassaassaappat. Soorlu oqartunga isotopini taasagut sivisuumik piusartunik soorlu urani una assersuutigatsigu uran 238. Piunerukkiartornerani ingerlaarfii sunngortarneri aallarniutigisarpaat. Soorlu uran 238 ullorissap qaarnersuani pinngortarpoq. Taanna alfamik qinngorneqarpoq. Arriitsunnguamik sivisuumik ingerlasarpoq. Taava grundstoffi imaluunniit pinngoqqaajusoq thorium pilersarpoq, thorium 238, taanna betamik qinngorneqarpoq, taanna protactinimminngortarpoq. Taavalu betamik qinngorneqarpoq, taannalu uraninngortarpoq 234. Taannalu aamma thoriuminngortarluni, kisianni naggataatigut aqerloq piulersarpoq. Taavalu taanna allannguitsuulluni. Tassa urani aallarniffiusarpoq aqerloq uniffigalugu. Kisianni tassa ukua radiumik qinngornitaqartuupput. Radium 226 imermik tøvejunnaarsinnaavoq aammalu radonimik pilersitsisinnaalluni. Aamma maluginiassavarput radon 222. Taannaavoq silaannaq, tassa gassi. Tassa pioneeriukkiartornerani sunngortarput allamut, taamaallaat radoni tassaavoq gassi. Tassa nunamik pinngortarpoq silaannarmullu siaruartarluni aniasarluni. Tassa silaannarmut pigaangani silaannaq qinngorneqalersarpoq radio qinngorneranik. Radonilu poloniuminngortarpoq aqerlunngortarlunilu. Taamaalillunilu ingerlaqqittarpoq. Tassa ukua tamarmik. Tassaniippoq qinngorneri alfat betallu. Ilaanni oqaannartarpugut radonimik, kisianni tassa radoni aammalu ukua sinneri tassaasut silaannarmut pisinnaasut radiumik qinngorneqarlutik inummillu innarliisinnaallutik. Tassa allanik pinngortitaq peqarpoq, kisianni ukua assersuutiginnassapput. Kisianni tassa radiumik qinngorneq sumi tamaani nassaassaavoq. Radiumillu qinngornerit tamarmik pinngortitamik, uagut pinngortitarinngilarput, kisianni pinngortitap nammineq piliaraa. Taavalu uagut eqqorneqartarnerput eqqarsaatigalugu uuttuuteqarpugut. Tassa inuit radiumik qinngornermik eqqugaangaangata. Tassa nukissaq taaneqartarpoq siullermik joule kilomut, kisiannili taanna 1 sievertimik uuttuuteqarpoq. Sieverti isumaqarpoq inuup radiumik qinngornermik qanoq annertutigisumik eqqorneqarsimanera. Tassa sieverti svenskiuvoq. Taassuma suliarisorujussuusimavaa taamaalillunilu uuttuusiorluni. Kisianni sieverti ataaseq ilivitsunngorlugu annertoorujussuuvoq, taamaattumik agguaqqinneqarpoq 1000-inngorlugu, taamaattumillu taaneqartarluni millisieverti. Taavalu naleqquttunngorlugu millisieverti qassit atorneqartarnersut ulorianaateqanngitsoq. Kisianni tassa annertuumik innarlerneqassagutta sieverti ilivitsoq angullugu qinngornermik eqqorneqassaagut taasinnaallugulu taanna ulorianartumik eqqorneqassaaq. Tassani soorlu amermut aappillertarpoq. Kisianni qinngornerit annikitsumik annertusullit soorlu millisievertikkaat. Kisianni naatsorsueqqissaarnermi soorunami tunngaviliisinnaapput kræfteqalernissamut. Taavalu aarlerinaateqarnera risikofaktor 0,05-iulluni siuartikkaarlugu. Tassa qinngornerup aalajangersimasumi annertusuillu agguaqatigiissillugu qassinngorlugu ulorianaateqarsinnaavoq, tassalu anguneqarsinnaalluni 0,05, kræfteqalernissamut 0,005 sievertiusoq. Tassa taanna oqaatigiinnarpara. Tassa annertussuseq, sivertip annertussusia eqqortinneqaraanni 0,005-imik gangeraanni taava aarlerinaataa kræfteqalernissamut inernerissavaa. Tassa enimik firemut 100-kkaaraanni ataaseq sisamalluunniit kræfteqalersinnaapput. Taava eqikkalaaraanni soorlu inuit nalinginnaasut qanoq annertutigisumik qinngorfigineqartarpat. Uani agguaqatigiissillugu qallunaamut, tassa danskimut ataatsimut, tassani naatsorsoqqissaarnikuuvoq. Taavalu tunngavissaqanngilagut kalaallinut allat atuutissasoq naatsorsuutigissallugu. Kisianni naatsorsuutigaarput tassa assigiimmik atuagartuusugut maani Kalaallit Nunaanni. Qinngornerup affaa nalinginnaasumik eqquisartut uagutsinnut tassaavoq 2 millisivertit. Tassa nalinginnaasumik 4 millisievertit inuit tamarmik eqqorneqartarput agguaqatigiissillugu. Taava taassuma sisamaqartorutaa aamma nakorsartinneqarnermik pineqartarpoq. Soorlu qinnguartartissimagaanni. Kisianni taanna nuannaarutissaavoq tassami nakorsartinnermi, isertinnermiluunniit, katsorsartinnermiluunniit taanna atorneqartarpoq. Taava 0,4 millisievertit nerisanik pinngortarpoq uagut nalinginnaasumik. Tassa sunaluunniit qinngorneqarpoq aamma nerisagut. Tassa nerisatsinnik uranimik pisarpugut. Taavalu taakku 0,4 millisievertimik. Taava qinngornerikkaammat avatangiisatsinnik tassa annikitsuararsuuvoq qaaternimut sanilliullugu 0,3 millisievertit. Taamatut taava silaannarsuarminngaanniit qinngorneq pisarput tassa. Tassami qinngornerit taakku ilaat silaannarmut pisarput tassalu 0,3 millisievertiussallutik. Taavalu allat soorlu Tjernobyl ajutoornera allallu uani ilanngussorneqarput. Oqarpunga nalinginnaasumik pissusissamisoortumillu radiup qinngornerani eqqorneqartartugut. Taava piiaaneq aallartinneqassappat. Taava piiaaffimmik qinngorneq nalinginnaasumik qinngornermut aamma ilanngunneqassaaq. Tassa ilanngunneqassappat avataanik qinngornerit gaammat. Uranimik piiaasoqarpat taava aarlerinartoqarpoq gaammamik qinngornerit annertusissasut. Piiaaffimmik ingerlatsisut naatsorsorsinnaassavaat qanoq annertugisumik. Taavalu aarlerinaateqarsinnaalluni gassinik radiumik qinngornilinnik aamma anersaartortoqarsinnaalersoq. Tassa misissueqqissaartarfiit uuttuisinnaasarput. Taavalu aatsitassalerinermi pujoralammik ioraanermi radiumik qinngornermik aamma eqqortittoqarsinnaavoq. Taavalu aamma naggataatimik uranimik nerisaqarsinnaaneq soorlu pujoralammik nerisatsinnut akuerusoqarsimappat imaluunniit akuliussimappat. Taamaalilluni imaluunniit mingutsitsinermi aalisakkanit allanilluunniit nerisassanik. Taannalu aarlerinaataasoq aamma suliarisassaavoq. isumagissallugu sapinngisamik appasinnerpaaffiussasoq. Qanorlu uuttorneqartarpa? Tassani nunat tamat akornanni killiliussat atorneqartarput. Taakkua nunarsuatsinni tamani killilersuutitut atorneqarput. Tassa sulisartut piiaaffinni, uranimik piiaaffinni allaniluunniit sulisut, taavalu innuttaasut nalinginnaasut. Innuttaasut nalinginnaasut pillugit aalajangerneqarpoq taamaallaat nalinginnaasumik eqqorneqartarnermik 1-millisiivertimik ilallugu eqqorneqartassasut. Soorlu qinngornilimmik piiaaffeqassappat taava oqartussaasut aalajangissavaat taava innuttaasut nalinginnaasumik eqqorneqartarnerat saniatigut 1-millisiivertimik aamma eqqorneqarsinnaavoq. Kisianni piiaaffimmi sulisussat taakkua killilerneqarput 20 millisiivertimik. Tassaniippoq inuussutissarsuullugu suliaqarnerminni aarlerinaasussaat. Tassani uuttuutit ikkussorneqartarput taakkualu isumagissassavaat ukiumut millisiivertit 20 sipporneqassanngitsut. Kisianni aatsitassarsiorfimmi naartusoqarpat taakkua 1-imik annerusumik eqqorneqassanngillat. Pissutigalugu naartuusut imaluunniit meeraanngortussat aarlerinaateqarnerusarmata qinngornermi eqqorneq. Tassa ukua uuttuutit nunat tamat akornanni akuerisaasuupput. Aammalu ilisimavara tamanna pisortatigoortumik Kalaallit Nunaata aamma atsiornikuugaa. Soorunami qaffasinnerusinnaappat appasinnerusinnaallugillu Kalaallit Nunaat, kisianni ilisimavara nunat tamat akuerigaagaat.